Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih tetap di sini ya di Rosid 234 channel. Di sini motor saya indikator bensinnya error ya. Tadi nggak mau bergerak sama sekali. Walaupun dia diisi full bensinnya tetap posisinya di situ ya. Dan kalaupun bensinnya habis tetap jarumnya nggak mau bergerak juga. Oke, langsung kita lakukan pengecekan di sensor level bensin dan kita buka untuk mencari tahu penyebabnya apa ya. Bisa error untuk indikatornya. Bukannya berlawanan arah jarum jam ya. Di sini kita menggunakan alat bantu tang untuk mendorong plat dari sensor bensin. Kita dorong berlawanan arah jarum jam dan kemudian kita lepas platnya ya, plat penguncinya. Kita lepas pelan-pelan. Kemudian kita angkat sensornya. Dan di sini bisa kita lihat bahwa pelampung terlepas dari bagian utama sensor ya. Jadi indikator bensin otomatis nggak bisa naik ataupun turun karena sensor bensin bekerja berdasarkan dari pelampung itu sendiri ya. Kita cari pelampungnya yang tertinggal di dalam tangki. Kita korek-korek pakai obeng, mudah-mudahan bisa kita keluarkan ya. Kita cari-cari dulu dan kita raba-raba ya, semoga saja bisa terlepas. Di sini bisa kita lihat ya, pelampung berada di dalam tangki. Nah, terlihat di dalam tangki pelampungnya ya. Nanti kita akan ambil pelampungnya. Sebelum mengambil pelampung dari dalam tangki, kita lepas dulu sensor-sensor beserta kabelnya ya. Untuk Honda Vario sendiri, kabelnya di sebelah kanan ada soketannya ya. Di bagian ini soketannya, soketan penghubung. Dan ini penampakan keseluruhan dari sensor level bensin ya, yang menunjukkan indikator di speedometer. Di sini ada bagian PCB yang nantinya akan bersinggungan dengan plat. Nah, ini platnya terlihat sudah aus juga, platnya sama dengan PCB-nya udah aus juga ya. Jadi penunjukan untuk indikatornya menjadi tidak akurat karena udah aus bagian-bagiannya. Ini untuk posisi normalnya sensor dari level bensin, gini ya posisi normalnya. Nanti yang bekerja pelampung, pada saat bensinnya diisi pelampung akan naik. Kemudian yang plat tadi menyentuh di PCB ya. Kemudian prinsip kerjanya sama seperti potensiometer, dimana nah, ketika pelampungnya naik, hambatan menjadi semakin rendah dan indikator di speedometer pun dia akan ikut naik karena hambatannya rendah ya. Dan kabelnya kan ada 3 tadi kan, soketannya, pinnya ada 3. Yang satu terdapat power dari baterai ketika kunci kontak posisi on. Nah, bagian-bagiannya tadi udah aus, jadi di sini tidak bisa digunakan lagi ya. Dan kita akan menggantinya dengan yang baru. Di sini saya beli di bengkel, harganya Rp23.000, tapi enggak ori ya, mereknya Tokaido untuk Honda Vario. Oke, langsung kita buka ya. Sensor indikator bensin alias pelampung merek Tokaido untuk Honda Vario. Nah, setelah kita buka, secara fisik kurang lebih sama bentuknya sama yang ori, cuman mungkin materialnya aja yang beda antara yang ori dengan yang tidak ori.
Dari kabel-kabel pun sama ya, dia memiliki 3 kabel. Warna kabel mungkin sudah menyesuaikan dengan yang ori ya. Soketannya pun sama, jadi kita bisa langsung pasang alias plug and play. Dan ada sealnya juga ya, seal karet untuk di tangkinya nanti. Sebelum kita pasang nanti kita cek dulu ya, kita pastikan sensornya normal apa tidak. Nah, di sini untuk pengecekan kabelnya, soketnya maaf, soketnya nanti kita pasang, kita colokan ya soketnya. Nah, setelah kita colokan, nanti kunci kontak kita on kan, kemudian sensornya atau pelampungnya kita gerakan-gerakan secara manual ya, seolah-olah diisi bensin. Oke, langsung kita on kan kunci kontaknya. Kemudian kita lihat di indikator bensinnya sambil kita gerak-gerakan pelampungnya ya, naik turun. Nah, sambil kita amati ini ya, kita naikkan pelan-pelan seolah-olah diisi bensin naik ya. Kalau pelampung naik berarti bensinnya saat diisi. Nah, kita gerakkan pelan-pelan, jarum indikator bensinnya pun bergerak ya, berarti sensornya normal ya. Soalnya walaupun baru kadang bisa jadi ada cacat pabrik. Sebaiknya kita cek dulu sebelum kita pasang daripada kita kerja 2 kali ya. Oke, masih normal ya, masih secara berfungsi untuk indikator bensinnya, jadi bisa kita pasang dan sudah kita pastikan dulu, jadi sensornya masih bagus ya. Oke, kita off kan dulu, jangan lupa ya kunci kontaknya, dan kita pasang sensor indikator bensin di tangki. Jangan lupa ya, untuk yang orinya kita ambil platnya ini ya untuk mengunci sensornya, karena di sensor yang baru nggak ada platnya ini ya. Di yang platnya ini kita ambil untuk mengunci sensornya. Oke, langsung saja kita pasang. Nah, sebelum kita pasang pastikan karetnya ini ada ya, jadi nanti bensinnya nggak bocor. Jadi karetnya ini sebagai seal atau penyekat antar di tangki ya, biar bensinnya nggak bocor. Oke, kita pasang, kita masukkan sensornya sama pelampung-pelampungnya, kemudian kita masukkan platnya ya, platnya kita masukkan untuk mengunci sensor tersebut. Nah, kita masukkan melewati kabel sini ya, kemudian kita posisikan platnya di atas sensornya, kemudian kita putar platnya searah jarum jam untuk mengunci sensornya ya. Pastikan juga karetnya enggak terlepas ya, enggak posisinya pas, di nanti enggak bocor bensinnya. Oke, setelah itu tinggal kita tekan menggunakan tang ya, kita dorong, maksudnya kita dorong searah jarum jam agar terkunci dengan rapat sensornya ya. Nah, kita dorong dengan tang pelan-pelan ke arah kanan sampai dia si platnya itu mengunci. Oke ya, ini udah rapat, udah mengunci platnya ya, sensornya udah aman, tinggal kita posisikan kabelnya. Nah, kabelnya kita lewatkan di bagian dari samping bodi, kita masukkan dalam bodi, dan jangan lupa kita colokan soketannya. Kalau nggak kita colokan nanti dia nggak akan baca ya untuk indikator bensinnya, sama saja ya. Nah, kita colokan soketnya di sini ya, pada bagian kanan sebelah bagasi, colokan soketnya. Oke, setelah kita
colokan, tinggal kita pasang, kita rapikan bodinya. Oke, demikian untuk penggantian sensor indikator bensin ya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.